Ҫӗмӗрлесем тӗтӗмпе нушаланаҫҫӗ. Темиҫе кун ҫулӑмпа кӗрешеҫҫӗ пулсан та ҫӳп-ҫап купи паян та йӑсӑрланать-ха унта. Ленин урамӗнчи кивӗ свалка раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнчех ҫунма тытӑннӑ. Ҫулӑм ҫук пулин те ҫӗр айӗнче ҫӳп-ҫап тӗтӗм кӑларса йӑсӑрланать. Паллах, вырӑнта пурӑнакансене ку шӑршӑ та, сӗрӗм те йӑлӑхтарса ҫитернӗ. Сывлама сывлӑш та ҫитмест. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пушар хуралӗпе ҫӑлавҫӑсем ӑна тӗп тӑвас тесе ҫине тӑрса тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫа тӗрӗслеме республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствин тата синкерлӗ пулӑмсемпе кӗрешекен комитет ӗҫченӗсем килсе кайнӑ. Йӑсӑрланакан купана чавса тӗтӗм кӑларакан вырӑна тупса тӗп тума палӑртнӑ.